Kam chibynta wow pynkup burom ya kiwa kreh haphrang namo ki frontliners, wow pynman ya i chait i khiah ki khynnah, ki kynthai wa ki manbei hapoh East Jaiñtia Hills District. Ka chnat bhalang namo ka Social Welfare ka jylla, chirup wa ki bor district wa ka Meghalaya State Rural Livelihood Society, ynne da pynman ko ya ka District Convention of Frontliners ha madan Khliehriat West, heiwa u Montri ka chnat bhalang u Kyrmen Shylla da man u kam u kongsan, wei da sdang u leh ya ka CM Cares Comfort Assist Respect Empower Scheme, hei emlang u Secretary ka chnat bhalang, u A Baranwal Deputy Commissioner, u D D Shira Director ka chnat wa kiwi. U Kyrmen Shylla da pyntip u wa u Montri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma da sdang u ya ka CM Cares Comfort Assist Respect Empowerment Scheme, wow kyrchan ya ki bru wa da noh irta, ki manbei wa da duh yow kurim, wa ki bru wa kyrpang. Da pyntip u leh wa ka sorkar da yaleh ko u pynduna ya ki Severe Acute Malnutrition, SAM, wa ki Moderate Acute Malnutrition, MAM, namo i duna bam ki khynnah ha ka jylla. Da pyntip u wa ki sahep na ki chnat i chait i khiah, chnat bhalang, puræ puthi wa kiwi de wow yachem 90% ki khynnah wa duna bam, SAM wa MAM. Da ong u wa ha ki snem wa da dep da chah beiñ ka chnat bhalang khamtam ya u khoo wa da e ko u wa kyrpang, tangwa manda poi u ha FCI da rah cha Delhi wow khleh ki o, wow pynkhlan, wow pynmiat, wei wow pynpoi biang ya u khoo cha kiwa yoh myntoi. Da ong u leh wa ya ka yusong wow booh khoo da sylli test katkam wa mang ka sorkar pyrdi. Da pynche u leh wa uni u khoo boon wa ong ym bang u, tangwa uni u khoo man u wa tei, wei man u kam i dawai deiwa e nongmuna ya u kew, heiwa manda chet ya u kew da ka um ym bang u, tangwa manda chet wei dud won da bang u. Da kyrpad u ya ki paidbah wow krehlang wa ka chnat khnang wow poi i kamwa bha wa miat wow man iwa jop. Heijooh i por da ong u wa ha ki duna 5 snem kattu, ki khon khynroo ka East Jaiñtia Hills ym em de u sah dien ki, wei i maya ki paidbah ya o da wan krehlang kiwa o. U Kyrmen da ong u leh wa boon wa kular, wei boon iwa angnud ki paidbah, tangwa iwa em ka sorkar ye ka wow e cha ki paidbah, tangwa im em wan ko kamon u leh. Chooh chooh da ong u wa hadooh katni dang boon ki bru ki wym tip ya ki lad yarap na ka sorkar, wei hapoh ka East Jaiñtia da kreh chitom bha ki, wei hapoh i yakhmat u Deputy Commissioner da ye ki u lai kut ki manyung wow pynche hajrong ki lad yarap wa ye u yoh na ka sorkar. Ha kani ka sngi u G Nengnong, Consultant Poshan Abhiyan da pyntip u wa ha u Naikhynde 2020 da pynman ya i sylli ha waroh ka ri wow tip ya i em ka SAM wa ka MAM ha ki khynnah. Wei ha ka jylla da em 16,327 ngut ki khynnah kiwa em MAM, wa 1788 ngut ki khynnah wa em hapoh ka SAM, wei ha u snem 2021 ka jylla da khynjoh ko 95% kiwa chait. Kam wow burom yei kreh ki AWW, ki mini AWW, ki AWW helper, u Kyrmen Shylla da pynbna wow pynku noh ya ka nong yong ki, heiwa ya ki AWW da pynku 1500, ki mini AWW 750, katwa ya ki AWW helper wan 500, wei ini da kreh nadooh ka 1 tarik u Nai 10, 2022. Ha kani ka sngi da sam leh ya ki ID card ka CM Cares, ka Best Anganwadi Centre, cha Rymbai Pom Pyrthat Anganwadi Centre, kamjooh leh ya ki field functionaries wa kynthup ya kiwa kreh Anganwadi, Anganwadi helper wa ki village organisation ka district. Ka Wainajiar DPO ICDS da khana ko ya ki kamram kiwa kreh Anganwadi, ASHA wa ki SHG hapoh ka MSRLS wow pynduna ya ki khynnah wa em MAM wa SAM. Kiwi kiwa da klam ha kani ka sngi wan toh u A Baranwal, Deputy Commissioner wa ka R Passah, District Social Welfare Officer. Social welfare. Wa ki wa khon jai bha, kamo mas de tu COVID. Jia tu wa tu khu wa i yoh i na ka FCI lamba ni ta ya social welfare. Wa psiaw wa pynai ki process yong i bam wa i e na social welfare cha ki khynnah. Uni khu yoh i moi i direct cha ki khynnah bam. Hynrei kam le i wan u hapoh ya state Meghalaya, hapoh ya FCI, allot cha ka social welfare, ba cha ki tuan allot i. Hynrei ka quota ya social welfare. Ra ni u khu u poi biang cha Delhi. Ka process ya kam u pynpoi ki toh register yong tu kiwa yoh ya ka supply. Tangwa i u tip i ko ni khu na ka FCI u ra cha Delhi. Ha ki factory yong ki, u pynpowder ki o, ha katæ ka process rah i, da yoo phi kitu ki jia chibun ki jingkynnoh. Ong ki o ta pho la tæ ma ki men da dai o, da ba o, bun jait. Hynrei nga ong phi phær ki jingklam ki lo, tangwa kwah pynsiaw ki jingsiat. Manda rah i tu pho, at ki waroh kitæ ki vitamins, hadien itu, hachwa u pynpoi biang cha uwi pa uwi beneficiaries. Wa bam ya uni u pho, kamnu leh i, ym em jooh ya jia ki da uwi ka packet ne. Da kano kano ka packet, ha kitu ki hajar hajar ki packet, jia ki randomly, jooh ong ki, ki ktien phareng, ki jia kano kano, khlem tip ha kano ka packet ko, kam leh ki bro, jia ki sai ka packet, test ki ya kitu ka bam. Manda test ki tæ ka, pait ki wa toh, man mo man mo katkan ki norms wa ka sorkar India u buh ko ya ka social welfare, u pynpoi ya ki bam. Hadien ki tæ la mun du chi packet. U leh ki ar packet, le packet, soo packet, san packet. La ki dawa ha du ki phaw packet la leh. Hynrei ju leh ki soo sen san sen. Manda leh ki leh ya katæ, ka testing, yoo ki toh ki bam ki miat. Tæ sdang ki pynpoi ha man la ki district, ha man la ki block. Hadien itæ khia ka kam ki Anganwadi workers yong i, ki helper, kamjooh ki officer yong i, khia ka kam ki pynpoi cha man la ki yung ki sem. Lane ki phah ki thooh ki phi lyngba ki Anganwadi center, wow li thooh ki bam ki. Kitu toh ki bam ki khynnah, ki bam ki da yoo phi ki result, i yoh i achievement. Hapoh chisnem chisnem tam le katu ki jingna yong ki khynnah ki khynnah bam. Hei ti por ku mo em ki ong, wa u ni bam ne bam. Tæ i clarification le ni jingpynche le yong nga kam minister wa em kam pynche jingpynbah. Wa u ni bam, bun sen, wa i le tip ba i khamtam ki dawai. Manda juri, di i dawai na bam, manda di i yow nang i. Tip i kini wa toh manda di i nang i, tæ kamnu leh i, tæ jingstad yong ki nong i, lane ki bei ki pa yong i, wa kamnu pynkhreh i ki dawai. Nang wa manda di i yow i ki woi. Nto yow noh i. Yoh lehse ka jinglai luti yong nga tu 4 snem tam, duna 5 snem, sa kattu katni bnai, yoh ka jooh 5 snem. Sngewkmen u ong hakhmat yong phi, wa ka jingmaya yong phi ki nongpaidbah yong kani ka constituency ka 6 Khliehriat, bad kamjooh ki nongchong chnong yong ka district kawa maya yong i, wa phi da pynyoh skhet phi chakhmat yong ki paidbah yong ka state waroh yong i. Wa ki khon khynroo yong ki East Jaintia Hills, ym em yow sah Delhi, ym pynchong ki du chapoh, hynrei pynwanrah ki hakhmat yong ki paidbah yong ka pyrthai. Neitæ daw nga sngewkmen o, ka jingmaya yong phi da yoh man kam nongchakri yong phi ha ki 5 snem da tu jan da. Ngait skhem u ki khon khynroo du daw wan, ka pateng yong i, bad kamjooh u daw wan. Wa kani ka jooh i ka jingmaya, nadooh ki manbei ki manpa ki khon khynroo, ya krehlang i, wa dang bun ki khon khynroo wa wan chakhmat ha ki imlang sahlang. Yow man ha ki field waphær waphær, ha ka kam sports, ha ka politics, lane ha ka puræ puthi, wa ki khon khynroo ki yong i nang yoh bynta jooh jooh ki. Na liang yong nga, ym ye de ong wa kamnu i khublei phi, hynrei ha mynsiem yong nga, chong phi, kitæ ki jingrwai yong phi, chong ha lut yong nga, wa katnu kitæ ki jingsñiaw yong phi. Neitæ daw nga pyrchang u leh u chakri ko bha tam leh neibynta yong ki paidbah. Bad kawa tæ toh ka klam thok klam chukor yong ki paidbah. Neitæ daw yoh lehse ha ki jingwan pynsñiaw phi cha nga ki jingeh yong phi ha kini ki por kiwa da dep. Boi u lut kular phi, neibhah bun sien jooh ong i, ka jingkular pynsñiawsih ko i ki paidbah. Manda ye believer. Kini ki kyntien nga jooh ong ba, i leh kwah phi ki nongmihkhmat u kular ki phi. Hawa phi tip phi, ki nongmihkhmat lada em da pynpoi ki cha phi. Leh kular leh, katu toh ka hok wa phi yoh phi. Hynrei lada kular ki leh, lada em ka di yu ni ki phi. Neitæ daw hap sñiawthooh wa phi, ymtoh katu ka jingkular yong ki nongmihkhmat kawa ye pynyoh ya phi. Hynrei ka jingem na ka sorkar, ka hok yong phi, kawa ye pynyoh ya phi ya ka jingemkam yong phi.